Loron di'ak, loron solok maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM no haree-na'in GMN mak hadomi Kristu. Ita hasoru malu fali ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo, ou Carm, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun loron ohin ninian. Iha momentu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu ita bele reflete hamutuk iha minutu balun ida-ne'e sobre orasaun halo ita enkontru ho Maromak liuhosi ema seluk nia prezensa. Nu'udar sarani ka nu'udar kristaun, ita la sees hosi buat ne'ebé mak ita hanaran orasaun. Orasaun sai hanesan situasaun ida ne'ebé mak ita kria iha ita-nia an rasik, atu ita bele enkontru, atu ita bele sorumutu ho Maromak. Tanba ne'e mak nu'udar sarani, orasaun importante, orasaun ita tenke halo. Se nune'e, orasaun ne'e saida mai ha'u? Orasaun hanesan situasaun enkontru entre parte rua. Parte primeiru mak ha'u, ne'ebé mak reza, harohan. Parte segundu, Maromak, ida ne'ebé ha'u harohan ba. Entaun tenke hamosu diálogu ida ne'ebé mak íntimu, relasaun ida ne'ebé mak resíproku entre ha'u ho Maromak nu'udar ha'u-nia Salvadór, ou Maromak nu'udar ita-nia Na'i, ita-nia Kriadór ida-ne'e. Tanba ne'e belun doben sira, tanba saida mak iha momentu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita atu reflete hamutuk kona-ba orasaun tenke lori ita ba enkontru ho Maromak, ne'ebé mak halo ita bele sorumutu ho ema seluk iha ita-nia esperiénsia moris loroloron nian. Orasaun sai hanesan momentu ida ne'ebé mak ita halo atu ita bele moris ho grasa Maromak ninian. Iha situasaun ida-ne'e ita presiza aprofunda katak grasa ne'ebé Maromak fó mai ita, grasa ida-ne'e la'ós priviléjiu ida ne'ebé mak halo ita moris hodi fó ksolok, hodi fó kontente ba ita-nia an rasik, ba pesoál ha'u-nia an rasik. Grasa ne'ebé mak ha'u simu, grasa ida-ne'e ha'u tenke lori sai husi ha'u-nia an, grasa ida-ne'e ha'u tenke lori ba partilla ho ema seluk iha ha'u-nia realidade moris loroloron nian, iha situasaun ne'ebé ha'u bele enkontru, ha'u bele hasoru malu ho ha'u-nia maun-alin sira, ho ema seluk iha ha'u-nia moris loroloron nian. Tanba hanesan Santiago dala barak nia deskreve mai ita iha ninia karta sira, nia dehan katak orasaun tenke hatudu ka tenke konkretiza iha ita-nia atitude ka iha ita-nia asaun loroloron nian. Orasaun ne'ebé mak la hatudu iha hahalok loroloron nian, orasaun ne'e sei mate, orasaun ne'e sei la vale iha ita-nia moris ka sei la fó importánsia ba ita ne'ebé mak harohan. Ligadu ho orasaun ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hodi reflete fila fali realidade ne'ebé mak ita-nia rai doben Timor ida-ne'e hasoru iha momentu ikus-ikus ne'e nian. Ita haree mosu konflitu entre joven sira, hosi bairru ida ba bairru ida, hosi grupu sira, hosi grupu ida ba grupu ida. Ita haree iha situasaun sira-ne'e joven sira tuda malu estraga buat barak. Iha fatin barak ita sempre rona polémika, problema, krize, konfrontu, situasaun ida ne'ebé mak la lori vantajen pozitivu ba ema. Tanba saida mak situasaun hirak-ne'e mosu iha ita-nia joven sira-nia an? Situasaun sira-ne'e mosu tanba joven la iha konsiénsia ida katak moris nia valór ne'ebé mak importánsia liu mak ha'u tenke sai grasa, ha'u tenke sai bensaun ba ema seluk. Nu'udar ema, nu'udar kriasaun Maromak ninian, ita presiza sai saseluk ba ema seluk. Atu bele sai saseluk ba ema seluk, orasaun sai hanesan xave importante ida ne'ebé mak halo ita transforma ita-nia an iha Maromak. Tanba ne'e, situasaun sira ne'ebé mak akontese konvida ita atu reflete katak Maromak nia intervensaun iha ita-nia moris presiza iha. Ita presiza Maromak, ita presiza ninia bensaun. Ho ida-ne'e de'it mak Maromak nia intervensaun ida-ne'e transforma ita. Maromak nia prezensa ida-ne'e modifika ita-nia an. Halo ita bele sai di'ak, halo ita bele sai bensaun ba ema seluk iha ita-nia atitude moris loroloron nian. Belun doben sira maka hadomi iha Kristu. Orasaun ne'e depende ba ita ida-idak ninian. Orasaun hotu-hotu loos. La iha orasaun ida ne'ebé mak di'ak liu, la iha orasaun ida ne'ebé mak aas liu, no ida seluk baixu, ou ida seluk la di'ak. Orasaun hotu-hotu hanesan. Agora depende ba ita-nia kualidade fiar. Depende ba ita-nia fuan. Depende ba ita ida-idak nia fé. Oinsá mak ha'u-nia orasaun bele to'o iha Maromak? Ha'u tenke rekoñese ha'u-nia an katak fora hosi Maromak ha'u kbiit-laek. Ho Maromak nia tulun, ho Maromak nia grasa de'it mak halo ha'u bele sai pesoa, halo ha'u bele sai ema ida ne'ebé mak hatene pás, hatene buat ne'ebé mak justu, hatene halo di'ak, hatene sai grasa ba ema seluk ho atitude kmanek sira ne'ebé mak ha'u iha. Ita hateke ba realidade ne'ebé mak akontese daudaun, lori tristeza boot mai ita. Tanba saida mak situasaun hirak-ne'e akontese? Tanba saida mak joven sira, foin-sa'e sira ne'ebé mak ita bele dehan katak sai hanesan kbiit ba nasaun ida-ne'e, sai hanesan espíritu ba nasaun ida-ne'e, maibé ita la espera sira kria konflitu, tanba de diferensiasaun konseitu, diferensiasaun haree, diferensiasaun hanoin. Situasaun sira-ne'e mosu tanba sá? Ita preokupa ho ita-nia an. Ita sai pesoa ne'ebé mak arrogante. Ita sai pesoa ne'ebé mak egoísta. Ita sai ema ida ne'ebé mak fó importánsia ba ha'u-nia an de'it, fó prioridade ba ha'u-nia grupu de'it, hodi taka matan ba prezensa ema seluk. Hodi la haree ema seluk ne'ebé mak moris hamutuk ho ita iha realidade ne'ebé mak ita eziste ba. Tanba ne'e belun doben sira, espasu ne'ebé mak di'ak, biban ne'ebé di'ak Maromak fó mai ita mak Maromak konvida ita atu bele enkontru ho Nia iha ita-nia orasaun sira. Ita-nia orasaun sira tenke lori transformasaun mai ita. Ita-nia orasaun sira halo ita buka nafatin Maromak nia kmanek. Ita-nia orasaun sira halo ita buka nafatin grasa, ksolok, bensaun ne'ebé mai husi Maromak. Bensaun ida ne'ebé mak halo ha'u sai saseluk Maromak nian ba ema seluk, liuhusi buat sira ne'ebé ita hatudu iha ita-nia moris loroloron nian. Tanba saida mak orasaun ne'e importante? Tanba iha orasaun mak ita bele komunika, ita bele halo diálogu, ka ita bele kria relasaun ne'ebé mak íntimu ho Maromak. Ita presiza reza atu nune'e Maromak bele hatene saida mak sai ita-nia preokupasaun. Ita presiza harohan beibeik ba Maromak atu nune'e Maromak bele sai giadór, Maromak bele sai matadalan ida ne'ebé mak hatudu hahalok ne'ebé mak di'ak, hatudu atitude ne'ebé loos, ne'ebé mak ha'u tenke halo iha ha'u-nia moris loroloron nian. Orasaun ita bele reza iha situasaun saida de'it. Hanesan salmista dehan mai ita katak antes ita ko'alia, antes ita hasai liafuan ida ba Maromak, Maromak hatene. Maibé Maromak presiza ita-nia dispozisaun ida. Dispozisaun ida ne'ebé mak halo ita buka Maromak. Dispozisaun ida ne'ebé mak halo ita hamrook, hamlaha ba Maromak nia grasa no bensaun sira hotu. Belun doben sira maka hadomi iha Kristu. Iha mundu ohin loron nian, mundu ne'ebé mak nakonu ho kompetisaun, mundu ida ne'ebé mak nakonu ho ninia ezijénsia, nu'udar timoroan, nu'udar sarani, nu'udar katólika, mai ita haree saida mak sai ezijénsia mundu ida-ne'e nian. Ita fó tempu atu sorumutu ho Maromak. Ita fó espasu ba Maromak iha ita-nia fuan, atu Maromak ida-ne'e bele transforma ita, atu Maromak ida-ne'e bele hatudu dalan loos nian mai ita. Hodi nune'e ita bele tama iha realidade moris mundu ida-ne'e nian, ne'ebé mak nakonu ho ninia ezijénsia, nakonu ho nia preokupasaun oioin. Mai ita loke ita-nia an ba Maromak, ita fó ita-nia an ba Maromak. Hodi nune'e ita tama iha realidade mundu ohin loron nian, hodi halo di'ak, hodi sai di'ak, hodi sai bensaun, grasa ba ema seluk, liuhusi ita-nia liafuan sira, liuhusi ita-nia atitude iha hahalok, ka buat sira ne'ebé ita halo ba ema sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loroloron nian. Ita harohan ba Maromak, ita reza ba Maromak, ho Maromak nia bensaun de'it, ho Maromak nia grasa de'it mak nia bele halo ita sai bensaun ba ema seluk, nia bele halo ita sai grasa ba ema seluk, liuhusi ita-nia sasin, liuhusi ita-nia testemuña, liuhusi ita-nia atitude moris loroloron ninian. Amen.